À l'approche du scrutin, les candidats à la présidence en Ouganda ont tenu mardi leur dernier rassemblement, appelant leurs partisans à se rendre aux urnes. Le président sortant, Yoweri Museveni, a réuni ses soutiens dans la capitale ougandaise, Kampala. Ils étaient des milliers à s'être déplacés. La grande majorité vêtue de jaune, la couleur de son parti, le mouvement de résistance nationale. Ces jeunes, en particulier les plus jeunes, bénéficient de programmes qui leur sont destinés et le président a investi beaucoup d'argent pour eux, mais les personnes qui occupent de grandes fonctions devraient trouver de meilleurs moyens pour faire parvenir cet argent aux jeunes, en particulier ceux des bidonvilles qui n'en bénéficient pas en raison de la mauvaise gestion de nombreux intermédiaires. Dans ce stade plein à craquer, les partisans saluent le bilan de leur candidat. Pour Gloria, une autre partisane présente au rassemblement, les droits des femmes se sont considérablement améliorés dans le pays depuis l'arrivée au pouvoir de Museveni en 1986. Avant son arrivée, on dit que les gens se promenaient avec des chiens pour se protéger et les appelaient leurs enfants car la situation était tellement mauvaise. Mais depuis que Museveni est au pouvoir, nous les femmes, nous avons été sauvées car nous étions confinées dans la cuisine, mais maintenant nous pouvons nous exprimer en public. Si certains saluent un bilan stable et des réformes ayant permis de relancer l'économie nationale, l'opposition dénonce une concentration du pouvoir et la répression des voix critiques. À 81 ans, Yoweri Museveni est l'un des présidents africains les plus âgés. Celui qui brigue un 7e mandat a encouragé ses partisans à se rendre massivement aux urnes pour voter. Allez voter, quiconque tentera de porter atteinte à votre liberté sera sévèrement puni. Je vous le garantis. Nous sommes prêts à mettre fin à cette indiscipline. L'élection présidentielle et les législatives sont prévues le 15 janvier en Ouganda. Face au président Museveni, 7 candidats, dont Bobi Wine, devenu ces dernières années le chef de l'opposition.